Evet değerli Türkmeneli televizyon seyircileri, güncel programıyla hepinize iyi akşamlar diliyoruz efendim. Bugün özel bir programla karşınızdayız. Bugün yanı başımda bulunan Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Sayın Erşet Salihi, tabiri caizse gazeteci arkadaşlarımızla birlikte soru bombardımanını, soru yağmuruna tutacağız efendim. İsterseniz öncelikle size ilk olarak değerli meslektaşlarımı tanıtmak istiyorum. Türkmeneli televizyonu haber sorumlusu Atalay Muratlı Bey ve Orsam Irak Çalışmaları Koordinatörü Bilgay Duman Bey ve yanı başında Anadolu Haber Ajansı muhabiri Ali Kassapoğlu Bey ve yanı başında yine bir değerli meslektaşımız gazeteci Mehmet Yusuf Bey. Programımıza öncelikle hoş geldiniz. Sayın Başkan, siz de programımıza hoş geldiniz olun, efendim. Bilindiği üzere bölgede her zaman gündem meşgul, yoğun bir gündem var. İsterseniz hemen başlayalım programımıza. İlk olarak Atalay Bey, sizinle başlayalım, sorunuzu alalım. زميلي احمد وشان اكرام طبعا احنا ايضا نرحب بالضيوف الموجودين سيد رئيس جبهه معناط السيد ارشد الصالحي وايضا الساده اصحاب اصدقائنا وزملائنا الصحفيين ايضا الحاضرين في هذا الاستوديو. السؤال الاول استاذ ارشد فيما يتعلق بالمظاهرات، يعني المظاهرات الان الساحه العراقيه مشغوله بهذه المظاهرات، المظاهرات على المستوى السياسي، على المستوى الامني، على المستوى الاقتصادي، على المستوى الاجتماعي، على المستوى الخدمي، الكل مهتم بهذه المظاهرات. المظاهرات في محافظات الوسط والجنوب كان فيها ضحايا، صارت فيها مواجهات، الآن تحولت إلى شكل أكثر هدوء أعتقد بعد أن لبت أو تحاول الحكومة أن تلبي مطالب بعض هذه المظاهرات. أنتم ما هو موقفكم من هذه المظاهرات أولا؟ ثانيا، كانت لديكم تصريحات في الآونة الأخيرة فيما يتعلق بخروج مظاهرات في محافظة كركوك، حذرتم من خطورة خروج مظاهرات في كركوك وأن الوضع الأمني وهكذا وهكذا. طبعا كركوك أيضا مثل باقي المحافظات أعتقد أيضا تعاني من نقص خدمات، تعاني من نقصان فرص العمل، خريجين بالقوافل في كركوك مثلا، هناك أيضا مشاكل كثيرة في كركوك إدارية أمنية أيضا. يعني لماذا تمانعون خروج مظاهرات في كركوك؟ هذا اتهام كبير. تشكر ederim her şeyden önce Türkmeneli televizyonuna ve bütün buraya gelen arkadaşlara, bütün kadrolara ve bütün seyircilerimize buradan saygı, hürmetlerim, teşekkürlerim. İnşallah iyi bir program olur. Soru işaretleri ne var ise kafamızda biz açığız size. Gerekim de öyle olsun. Soru işaretleri çok. İstediğiniz sorunu sorun. Ben halkımıza açığım. Lidalika ana ed'ukum en tes'elun kullel es'ile elli حتى وإن كانت محرجة. شكرا جزيلا لفضائية تركمانيلي ولكل الأخوة من زملائنا وللمشاهدين. أولا، التظاهر حق طبيعي للمواطن للفرد العراقي حسب الدستور العراقي، وعملنا في لجنة حقوق الإنسان لتشريع القانون استنادا إلى المادة الدستورية 38 اللي بإمكان يحق للمواطن أن يعبر عن رأيه وعن التظاهر بشكل سلمي ومحترم ويحترم إرادة الدولة وفي نفس الوقت يطالب بحقوقه. لذلك لا يوجد حاليا أي مانع قانوني للخروج بأية تظاهرة كانت. وإذا كانت هنالك ادعاءات من قبل الحكومة بمنع التظاهر، أنا أقول ومسؤول عن كلامي وعبرته في أكثر من وسيلة إعلامية، قلت بأن هذا هي كب تكميم للأفواه وهي حالة غير جيدة، وإنما نحن نذهب إلى ممارسة الدكتاتورية في ممارسة الإنسان المواطن حقه الطبيعي في التعبير عن رأيه. إذن التظاهر حق مشروع، هذه النقطة يجب أن نقف عليها. نأتي إلى المظاهرات والاعتصامات في العراق. حقيقة مفتاح الاعتصامات والتظاهرات هي بدأت من كركوك، مدة شهر كامل اعتصامات وتظاهرات حول مطالب معينة ومنطقة معينة، لم تكن عدة مناطق، وإنما أولا المنطقة معينة أمام المفوضية وأمام مركز العدوى الفرس، ومن ثم مرخصة بشكل رسمي. حتى وإن كانت غير مرخصة، أنا أقول من حقنا أن نتظاهر لأننا نرى ظلما وغبنا. فإذا التظاهر الذي عمت العراق مفتاحها كانت كركوك. إذا على الدولة العراقية، على الحكومة العراقية أن يعي خطورة هذه المسألة، أن كركوك
هي التي تمثل شرارة استقرار وشرارة لا سمح الله نار العراق. إذن على الحكومة قبل أن تلتفت إلى مظاهرات الجنوب عليه أن يلتفت إلى الوضع السياسي والأمني والاجتماعي في كركوك. نحن نؤيد التظاهرات أيا كان نوعها، سواء كانت بالنسبة لنا بسبب العد والفرز وسرقة الأصوات التي حصلت في كركوك، كان مطلبنا واضح بهذا الخصوص. لكن بالنسبة لمحافظات الجنوب كانت لديهم مطلب آخر، وهي مطلب الخدمات وسوء الوضع الاجتماعي من عدم توفر مياه صالحة للشرب ودرجات الحرارة العالية والكهرباء مقطوعة والتعيينات وكذا الأمور. لكن في نفس الوقت نحن بالنسبة لنا نؤيد كل هذه التظاهرات، ونؤيد أن تخرج أي تظاهرة في كركوك بخصوص الخدمات وأي شيء من هذا القبيل التي هي مطلب عام. أما بالنسبة للمظاهرات السياسية حتما يجب أن يكون لها قادة، ويجب أن يكون لها أسباب، ويجب أن يكون لها مواقع معينة. فنحن عندما نخرج بمظاهرة بسبب العدوى والفرز واعتصمنا كانت مطالبنا واضحة، لكننا عندما حصلنا على تشريع قانون مجلس النواب وقرار المحكمة الاتحادية بأن هنالك عد وفرز لكل الصناديق أنهينا اعتصامنا. لكن ما حصل بعد ذلك أنه مجلس المفوضين الحالي فسر القانون قرار المحكمة الاتحادية بشكل آخر، إذن من حقنا اليوم أيضا أن نتظاهر أو أن نعتصم، ولكن لم نمنع ولن نمانع أحدا بالتظاهر. اليوم أهالي كركوك، شركة نفط الشمال في كركوك، منذ عدة سنوات نحن نطالب بأن يكون هنالك مصفى كبير في كركوك. لدينا شريحة واسعة من خريجي هندسة النفط والمعاهل ومعهد النفط، وخريجي الجيولوجيا، وخريجي إعداديات الصناعة، وخريجي المعاهد المهنية، لم يتوفر لهم فرص التعيين. إذن لماذا أنا يعين لي موظفين أو مهندسين من جنوب العراق ويأتون إلى كركوك؟ هذا أيضا مواطن كركوك ومسؤولي كركوك ما ممكن أن يقبل به. نحن مع أي تظاهر سلمي يخدم المجتمع، لذلك لم نمنع ولن نمانع في أن يكون هنالك أي تظاهر بهذا الخصوص. طيب، هل هناك مخاوف من تحول أي مظاهرة مطالبة بالخدمات في كركوك إلى مظاهرة ربما تسيء إلى الوضع الأمني في كركوك؟ يعني طبعا ما حصل في الجنوب، في المناطق الجنوبية حصل هذا الأمر، وقد لحساسية الوضع في كركوك قد تحاول طرف سياسي معين تأجيز الوضع أو خلق مشكلة ما بين المتظاهرين وما بين القوات الاتحادية التي نحن من جئنا بهم إلى هنا. قد يكون هنالك بعض الأطراف التي لا تريد السلم في كركوك، قد يستغل داعش في بعض الأحيان هذه الأمور، قد يكون هنالك مندسين، ولكن كل هذه لا يمنع المواطن من أن يتظاهر لأن يطلب حقه. هذا ما ممكن أن يكون شيء يمنع بأن لا يخرج للمطالب بحقه، شريطة أن يحافظ على سلمية التظاهر، شريطة أن يحافظ على الأملاك العامة والأملاك الخاصة، شريطة أن يحترم القوات الأمنية، قوات الشرطة، قوات مكافحة الإرهاب. كل هذه الأمور مطلوبة بالنسبة للمواطن الذي يريد أن يتظاهر من أجل خدمة أهالي كركوك. شكرا. Evet. Bilgay Bey, sizinle devam edelim. Ben teşekkür ediyorum öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için. Sayın Başkan'la aynı programa çıkmak bizim için de her zaman yakalanabilecek bir fırsat değil. O yüzden Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi gösterilerden bahsediyoruz Erşat Bey. Bu anlamda özellikle Irak'ın güneyinde çok yaygın bir gösteri var. Belki genişleyen bir gösteri tarzı değil ama yayılan bir gösteri tarzı var. Bu anlamıyla Irak'ın diğer vilayetlerinde de bir gösteri bekliyor musunuz? Yani Irak'ın diğer vilayetlerine de bir yayılma bekliyor musunuz? Çünkü halen seçimlerle ilgili bir sayım durumu söz konusu. Bu sayımlar pek çok yerde de tamamlanmadı. Ama diğer taraftan da hükümet süreci devam ediyor ve siyasi pazarlıklar var. Şimdi benim burada sormak istediğim iki soru var. Bir tanesi, diğer bölgelere yansırsa ne olur bu
hükümet pazarlıkları ve Irak'taki güvenlik durumu, çünkü çok ciddi problemlerle karşılaşıldığını biliyoruz. Özellikle Bağdat-Kerkük arasında çok büyük problemler yaşandı. Bunlar çok ciddi sorunlar bence. Diğer taraftan hükümet kurma çalışmalarında ve bu siyasi müzakerelerde Türkmenler nerede? Türkmenlerin pozisyonu ne? Ve siz bu konularda neler yapıyorsunuz? Tamam. Tabii biraz önce Arapça konuştuğum gibi eylem yapmak, yürüyüşlere çıkmak çok doğal bir haktır. Her fert bunu yapabilir. Eğer siyasi bir hakkı çiğnenilirse, eğer içtimai bir hakkı ataması, hizmetler, su, elektrik, durum kötülüğünden, güvensizlikten, emniyet durumunun kötülüğünden, bunu herkes çıkabilir. Özellikle Irak'ın güneyinde maalesef bugün devlet reis uzara Şia'dı. Bütün bakanlar Şia'dılar. Hükümet özleridirler. Ama git güney Irak'a git, sanki sen bir maalesef çok kötü bir yere gitmiş olursan. Elektrik yok, su yok. Yani memleket çok durgun bir halde. Demek ki burada bu yönetimler ki hükmün başına geldiler 2003'ten, bunların devlet yapısı beyinlerinde yoktu. Fikirlerinde bir devlet ne şekilde idarat olur? Devletin stratejisi nedir? Bir gün ben reis uzara oldum. Ben düşüneceğim, reis uzara olduğum zaman Irak'ın nüfusu yakın 30 milyondu. Ama 20 yıl sonra Irak'ın nüfusu 40 milyon olacaktı. Peki 30 milyon sarf eden su 20 yıl sonra ne kadar suya ihtiyacı olur? Ne kadar elektriğe ihtiyacı olur? Bu maalesef 2003'ten müteakip gelen hükümetler bunu düşünmediler. Aldıkları fesat malı da, mali fesat, yolsuzluk, bu gibi hırsızlıklar gün be gün çok oldu içlerinde. Yani demek ki bu partiler ki hükümeti kurdu, hükümetleri kurdular 2003'ten 2018'e kadar bunların hiçbirisinin kafasında devlet yapısı yok. Onun için halk böyle bir aşamaya, bir güne ulaştı ki bunlardan doğal bir hak daha görmeyecekti. Mecburen eylemleri yapmaya başladı. Ha, güneydeki, Basra'daki muzaharalar bizim bölgemizdekinden farklıdır. Onların sadece hizmetler ise bizim iki meselemiz var. Hem hizmet hem atama tayinatımız da bizim de yoktu. Kerkük Petrol Şirketi'nde neden güneyden, cunuptan getirsinler burada tayin etsinler? Neden başka yerden, neden Erbil Süleymaniye'den getirsinler burada tayin etsinler? Sebep nedir? Bunun içinde hapsi hem insanlarımız boşta kalır bizim, hem de aynı zamanda buranın bir demografik değişim yaparlar burada. Özellikle Kerkük Petrolü üzerinde. Demek ki burada bir doğal hakkımız var bizim. Bu muhafazalarda, Güney Irak'ta olup, ondan sonra bizim artı bunun yanında bir siyasi hakkımız var. O da oylarımız çalındı. Oylarımızın çalınmasında bir aya yakın bizim milletimiz sokaklara töküldü. Burada bizim insanlarımız demek ki Iraklılara, dünyaya birinci defa özellikle bu son illerin içinde Sadr'ın eylemlerinden sonra Türkmenler oldular. Burada Güney Irak buna dikkat etmesi lazımdı. Güneydekiler Kerküklüleri gördüler, ondan sonra çıktılar. Demek ki biz burada, biz de burada yeni bir muzahara, eylem yapmış olursak Irak kötü bir duruma gider. Buna Bağdat'taki hükümet dikkat etmesi lazımdı. Ve bunu bir hafta önce Sayın Başbakan'a toplantıda bütün liderlerin önünde söyledik. Buna dikkat edin. Bizden başladı. Sonra biz indi biraz beklersek seçim sandıklarının neticesini, çünkü Kerkük'teki siyasi durum biraz güneydekinden fark eder. Bir de insan hissedir ki bazı tarafler fiilen burada isterler bir eylem yapılsın. O eylemin içinde farklı bir işler yapsınlar. Daha kötü olsun. Emniyetten çatışmamız olsun. Muzaharalar ayrı yere sürdürsünler. Siyasi partilere karşı sürdürsünler özünü. İnsanlara karşı sürdürsünler özünü. Bu da var ortalıkta. Ama bu yine de bizi men etmez muzaharaya, eyleme çıkmaktan. Her an için bizim de halkımızın hakkı var. Ataması için, hizmetsizliği için çıksın. Kimse bunları men etmez. Ama disiplinli, nizami bir şekilde çıkabilir. Milletimiz hakkını mutalebe etsin. Ama kimden ister hakkını? Bizden istemez hakkını. Biz özüyle beraber hakkını talep ederiz. Çünkü biz hükümetin içinde yokuz. Kimden ister hakkını? Hükümetten ister. Irak hükümetine diyor gel. Sen 10 bin derece vazifeye koyursa cunupsun.
gelmenin için 10 bin derece vazifeye koyacaksan Kerkük'teki memurların ataması için, teyinatı için. Onun için güneyde olan belki gelecekte Kerkük'te de olabilir. Özellikle biz seçim sonuçlarını beklemekteyiz. Aynı zamanda Kuzey Irak'ta da olabilir. Özellikle dün Erbil'de bazı olaylar oldu. Süleymaniye'de de hele sorun var. Sünni bölgeleri biraz zor da onların çıkmakları. Çünkü onlar sanki bir haraba bir memlekete zaten gidiyorlar. Bir de onlar korkurlar ki bir defa bir eyleme çıktıkları zaman ikinci defa bir suçlama olsun üzerlerine. Biz genellikle bu eylemlerin büyümesini yakından takip etmekteyiz. Şimdi Erşat Bey, bu eylemler başladığında ben 2013'teki eylemlerle karşılaştırdım. Siz de biliyorsunuz özellikle Sünni bölgelerdeki eylemler 2013'te aşiretlerin bir araya gelmesiyle ve aşiretlerin sokağa çıkmasıyla olmuştu. Gerçi o dönemde güneyde yaşamamıştık bu eylemleri. Şimdi güneyden başladı. Özellikle Basra'da ve diğer güneydeki vilayetlerde aşiretler yeniden bu işleri üstlendi ve Anbar gibi, Selahattin gibi, Musul gibi vilayetlerde de aşiretlerin bu gösterilere destek verdiğini gördük. Irak'taki siyasal yapıyı ve toplumsal yapıyı biliyoruz. Aşiretlerin çok büyük etkisi var. Yeniden bir aşiretsel ayaklanma olursa, Irak'taki hükümetsiz durum, Irak'taki seçimlere ilişkin bu hile yapıları düzeltilmezse, Irak yeniden bir kaosa sürüklenebilir mi? Bunu bekliyor musunuz? Çünkü biz hem dışarıdan baktığımızda hem de uluslararası çalışmaları okuduğumuzda bunların çok ciddi birer tehlike olduğunu ve ortaya güç boşluğunun ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Şimdi tabii ben ikinci sorunuzu cevap vermedim. Evet. Önceden o hükümetin kurulma, onu unutturmayayım. Sonra hatırlat bana. Hem de Irak hükümeti buna dikkat etmesi lazımdı. Bütün halk buna dikkat etmesi lazımdı. Basra'dan Kerkük önemli iki vilayettir Irak'ta. Her ikisi de yaşatan, Irak'ı yaşatan bu iki vilayetti. Basra, Körfez ülkelerine, Şatıl Araba, bütün vapurlar, bütün mallar oradan girdi Irak'a. Aynı zamanda Basra'dan çıkan petrol, Irak'ın en büyük oranına olarak hizmet edildi. Bu Basra'nın önemi. Kerkük'ün hem siyasi hem iktisadi bir önemi vardır. Demek ki Irak hükümeti şimdi oturup bunu düşünmesi lazımdı. Kerkük ile Basra'nı nasıl ben çözerim? Dikkat ederseniz biz siyasi çözüm söylediğimiz zaman Kerkük Kuzey Irak'a ilhak edilmesin. Bir de aynı zamanda Basra'nın iklim olmağı talabı gelir Basra halkından. Neden? Çünkü o kadar hakları talep edirler ki, hakları o kadar gelir ki sürekli nesiller, onlar da bir iklim haline gelsinler. Hissedir, hakkı gelir. Biz de aynı şekilde. Bizim de indi ki sadece Kerkük'ün hayrinden, Kerkük'ün hayır hayratından sadece Kerkük'lüler görmürler. Yabancılar Kerkük'ün üzerine yaşırlar. Ayrı vilayetler Kerkük'ün üzerine yaşırlar. Komşu ülkeler Kerkük'ün üzerine yaşırlar. Demek ki burada Kerkük'lülerin de Basra'nın da ikisinin de doğal bir birbirine benzeren bir olaylar var. Buna herkes dikkat etmesi lazımdı. O başta da Irak hükümeti buna dikkat etmesi lazımdı. Ama güneydeki aşiret yapısı sürekli bu şekil olmayıptı. Aşiret yapıları devamlı partilere bağlıdılar. Da'va partisine bağlıdı, Meclis-ül Ala'ya Sicrit'e bağlıdı, El-Hikme'ye bağlıdı, Sadır grubuna bağlıdı. Peki, hapsi bir ay olmayıptı. Bu mutezahirler, bu eylem yapanlar bu partileri teyit ettiler. Peki sonuçlar çıkmadan neden bunlar çıktılar dışarıya? Bunu anlamamız lazımdı. Bunu seçim komiserliği de bilmesi lazımdı. Bunlar bir ay önce. Hele sonuçlar çıkmadan neden bir de eyleme çıktılar? Çünkü hissettiler kurulan gelen hükümet sahte bir hükümet olacaktı. Sahtalık kurulan hükümetin neticesinde bu indiki olan fesadın daha çok artacağını gördüler. Onun için partilerinden vazgeçtiler, aşiret yapısına döndüler. Aynen 1920 sıralarında İngilizlere karşı yapılan bir devrim gibi. Irak hükümeti eğer akli selim siyasatını kullanmazsa bence bu eylemler bir intifazaya döner. Türkçesini
elin büyük bir ayaklanmaya döner. Ve bu da bütün vilayetleri dağılabilir. Irak hükümeti mülzemdir. Elzemdir üzerine acil bir şekilde bunları çözsün. Hükümet kurulma sürecine gelirse bizimle mutlaka Türkmen cephesi olarak siyasi partilerin toplantılarında görüşümüzü bildirmişiz. Biz onu diyoruz ki ister istemez bugün Irak Türkmenlerinin siyasi temsilcisi Irak Türkmen cephesidir. Herhangi listeden Türkmen milletvekilleri olursa da Allah razı olsun özlerinden ama siyasi temsil bugün Irak Türkmen cephesinin yanındadır. Burada hiç kimse kıskanmaması lazımdı. Bütün herkes, bütün partilerimizle beraber güçlüyük. Partilerimize de saygılarımız var. İnsanlarımıza da saygımız var. Toplumumuz, milletimiz bu emanatı bugün bize veripti. Belki yarın bize vermez. İktidar partisiyiz bugün. Hatta bile bir milletvekilimiz olsa bugün iktidar partisiyiz. Onun için hükümet kurma sürecinde kesinlikle Irak Türkmen cephesi mevkiini alması lazımdı. 2003'ten indiye kadar bir defa Irak Türkmen cephesi bir bakanlık aldı 2010 tarihinde. Ondan sonra Irak Türkmen cephesi bir görev almayıp da Irak hükümetinin içinde. Ne müsteşarları var, ne bakan vekilleri var, ne bakanı var, ne bağımsız heyetler de var. Bu defa diğer Türkmen kardeşlerimiz de muhtelif partilerden girenler ona dikkat etmeleri lazımdı. Biz Irak Türkmen cephesinin iktidar olduğu hizbin müessesenin hakkını yemeyelim. Bırakalım biz bunun öz hakkını alsın bu defa en iyi şekilde temsil edilsin. Ve siyasi partilerde, liderler zirvesinde, toplantılarında hepsi buna işaret edirler. Biz Irak Türkmen cephesini siyasi temsilci olarak görürük. Biz sizi kaç tane parlamanda sayımız var ona bakmarız. Sizlerin temsilini Irak hükümetinin içinde uygun görmüşük. Siyasi görüşmeler budur. İnşallah buna devam ederiz. En az bu aşamada Bakanlar Kurulu'nda, Cumhurbaşkanlığı'nın yardımcılığında, Başbakanlığın yardımcılığında mutlaka Türkmenler en iyi şekilde temsil edilmesi lazım. Evet Ali Bey. Öncelikle teşekkür ederim tekrardan gerçekten. Başkanla bir araya gelmek, Türkmen Televizyonu'nun bu teşebbüsünden dolayı. Başkanım şimdi Kerköy'e gelelim. Yani aslında Ortadoğu bölgesi ve dünyada da birçok yerde özellikle az önce arkadaşlarımızın değindiği gibi güneydeki gösteriler işte Bağdat'ta gündem olmuştur. Ama bir de Kerkük çok önemli. Kerkük'te son zamanlardaki saldırılar ve olup bitenler Ramazan bayramından önce ve son bir hafta içerisinde aniden bir dizi eş zamanlı saldırılar meydana geldiğini görürük. Kerkük'ün son durumunda neden bunlar bu çalkantılar ortaya çıkar arada bir? Kerkük gerçekten de bazıları daha önceleri tek taraflı yönetimi elden çıkardığı için bugün adeta bir teşebbüsüm var. Çünkü son saldırılardan sonra terörle mücadele buradaki işte komutanı saldırıyı gerçekleştirenlerin birisini tespit edip diğerleri kuzey bölgeye kaçtığını açıklamasında bulundu. Ayrıca bir de Kerkük önümüzdeki hükümet kurulma sürecinde bir pazarlık haline gelecek mi? Bir Kerkük'ü değerlendirelim bu açık oturumda. Tamam. Tabii Kerkük sürekli bunu söyleriz. Değil bes Irak'ın Orta Doğu'nun istikrarını sağlayan bir vilayettir. Birileri diğer bu kadar abartıcı olmamın. Yok. Çok bellidir. Yani buradaki istikrar Irak'taki istikrarı sağlar. Irak'taki istikrar Orta Doğu'daki istikrarı uzantısı olabilir. Bakın Suriye'deki olaylar Rakka'daki buradan farklıydı. Halep'teki buradan farklıydı. Kerkük'ten farklıydı. Kerkük'teki Necef'ten, Kerbela'dan, Bağdat'tan da farklıydı. Kerkük'teki olan siyasi mevka, Kuzey Irak'ın buradaki olan gözü, artı ekonomisi, petrol zenginliği, Irak'ın toprak bütünlüğünü gerçekleştiren bir şehirdir. Aynı zamanda 2003'ten bir yana sürekli crisis grubun
verdiği araştırmalarında Kerkük bir bermil baruttu. Bermil barut. Bir fıcıstır. Her zaman patlayabilir. Onun fitilini kim indiye kadar bırakmır? Patlasın Kerkük. Akli selim, mantıklı siyasatçılar bırakmırlar. O da bizleriz. Türkmenlardılar koymular bu patlasın. Çünkü herkesi yandırır. Herkes yanabilir bunun içinden. Demek ki Kerkük anayasanın da içinde, Irak'ın anayasasının içinde de bomba gibi bir yere bırakılıptı. Ve bunun da hassasiyetini herkes görür. Maalesef Bağdat'taki yönetim, eğer Şialar olsun, eğer Sünniler olsun, Kerkük'ün ne kadar önemli olduğunun farkında olmadılar. Hala da olmayıptılar. Biz onları da uyarırız. Bakın, darda kaldıkları zaman bize iltica edirler. O da Kerkük'teki bayrak krizinde Bağdat'tan yeterince ses çıkmadı. İlla ki bizden ses çıktıktan sonra. Referandumla ilgili olan konuda Bağdat'tan ses çıkmadı. İlla ki bizden ses çıktıktan sonra. Demek ki Bağdat, komşu ülkelerde bile biz konuşmadan kimse konuşmuyor. O zaman Kerküklüler, özellikle de Türkmenler buna dikkat etmeleri lazımdı. Sen bu bölgede istikrarı sağlayan sensin. Buna dikkat et. Onun için pazarlık neticesine eğer Şialar, eğer Sünniler isterseler gelecekte kendileri de istikrarlı bir Irak'ta yaşasınlar, Kerkük'ün üzerine pazarlık etmesinler. Biz bunu Kürtlere de söyledik. Biz size tokalaşırız sizden, elimizi veririz size. Ama elimizi verdiğimiz zaman hiç kimse bizim kolumuzu almasın. Kolumuzu alan gövdemiz de canımız da alır. Demek ki buna dikkatli olmak lazımdı. Türkmen siyasatçısı buna dikkat etmesi lazımdı. Hivarında, uzlaşısında, toplantısında, mufavazatında karşı tarafın hedefi nedir? Kuzey Irak'ın hedefi Kerkük ve anlaşmazlık denilen bölgeler hepsini Kuzey Irak'a alsın. Bağdat'taki yönetimle ona dikkat etmesi lazımdır. Ben bu kadar sabretmem sana. Seni Kerkük'ü ihmal etmek ve bu kadar sabretmem. Mutlaka benim de projem var. O projem Şerdögü Kuzey Irak'ın içine ilhak ettirmek projesini. Yok. Zamanı gelir. Türkmenler de kendi projelerini meydana atabilirler. Uzun vadeli projemiz var. Kısa vadeli taktiki projelerimiz var. Bunu yapmak istiyoruz biz. Kerkük'ün pazarlık olması Şialar, Sünnilerin sonu gelmektedir. Bunu herkes bilmesi lazımdır. Evet, dikkat ederiz. Siyasi toplantılarda özellikle hükümet kurma sürecinde biraz ibadini devre dışı bıraktı Kuzey Irak yönetimi. Özellikle KDP. Neden? Çünkü ibadini sebep gördü ve Şer Cebari'nin görevden alınmasını. İbadini sebep gördü Peşmerge'nin maaşını, Kuzey Irak'ın maaşını, parasını, bütçesini göndermemekte. Peki bu defa ne yaptı? İşte İbadi'den intikam almak için İbadi'ni imkan dahilinde Nasır listesini siyasi toplantıların görüşmelerinden, hükümet kurma sürecinden İbadi'ni uzak tutmaya başladılar. Sairun'la, Sadır grubuyla, bazı defa da Fetih'ten Elha Amiri listesiyle toplantılarını devam ettirmeye başladılar. Ama yine de Kerkük konusu gündemlerindeydi. Biz açık ve net bir şekilde de Şiilere söyledik. Sünnileri de söyledik. Bakın dikkat edin kendinize. Kerkük üzerinde her kim pazarlık yaparsa sonu feşeldi. Herhangi başbakan yapıpsa bunu feşel olur. Ona dikkat etmesi lazım. Eğer Cafer'i yapsaydı, eğer Maliki yapsaydı, eğer İbadi yapsaydı, İbadi'den de sonra gelen yapsaydı. Kerkük'le ilgili olan konu bizim hassasiyetimizdi. Bunu yakından takip ederiz. İzin vermeriz onun. Hiç kimsenin arasında bir pazarlık haline gelsin. Bir de son patlamaları ve şiddet olaylarını biraz değerlendirsek. Evet. Yani Kerkük'te. Şimdi bu soruyu yönelttiğimizde ya aslında 2003'ten bugüne kadar Kerkük zaten bir sürü saldırılara maruz kaldı. Terör örgütü aşığından veya işte herhangi bir konudan. Ancak neden bu soru? Son dönemlerdeki Kerkük'ün durumu hassas. Kerkük bir kalkınmaya doğru gitmekte. Bir hava alanı açılışı veya yapılacak da önümüzdeki günlerde. Kerkük artık tek bir tarafın yönetiminde değil, merkez hükümetin denetiminde. Burada bir ortaklaşa hükümet kurulması talebi var Türkmenlerden, Araplardan. Bu normal sıradan bir olaylar mı, saldırılar mı? Yoksa gerçekten bir hedef var mı? Hani Türkmenler de hedef alındı daha tabii, önceki açıklamalarda. Şimdi
bir aylık Türkmen milleti i'tisam etti. Allah razı olsun özünden. Biz her zaman teşekkür ederiz halkımızdan. Bir kelimeyden çıktı, bir kelimeyden de döndü. Allah razı olsun ondan. Temenni ederek de bir kelimeyden de bir de tekrar çıksın. Yeri geldiği zaman hakkı talep etmeye çık. Ben buradan da halkımıza, i'tisam yapanlarımıza, herkese buradan teşekkür ederim. Ama bir anın içinde, bir günün içinde beş patlama bir yerde olur. Bizim de i'tisamın karar vermişik ki en son günüdü. Bir de beş yerde olur kerkü gün. Ebrar Camii yanında, Tisin'de, Bağdat yolunda, Musalla'da. Beşinci hedef, dört bomba partları. Beşinci hedef, i'tisam sahasını hedef sırasın. Bizimle terörle mücadele kaid Ma'ani Sa'di itisal eder. Diğeri bir dördüncü hedef eylem sahası olabilir. Sahat-ı ihtisam olabilir. Acilen eylemimizi bir şey ilavun. Bir yan ilavun. Biz acil bir şekilde eylemimizi durdururuz. Demek ki o patlamalar Kerkük'te olur başka vilayetlerden farklıdır. Oradaki terör olayı olabilir. Ama buradaki siyasi terördür. Ve bir milleti istihdaf eden bir terördür. Bu nedendi? İlla ki bizim eylemimizin içinde 4-5 patlama hapsı da Türkmen bölgelerinde olur ve yaralı da şehit de olan sadece Türkmenlerden olur. Bu bir unutulmayan bir mesele. Demek ki bunda bir hedef var. İkinci önemli olay ne günle gelir de şeye gelir sandıkları patlatmak. Bir intihari bunca yerden hiçbir yeri bulmadı. İlla ki seçim merkezine saldırını yapar. Neden? Çünkü orada bir siyasi terör var. O da yine de Türkmenlerin çiğnenen hakkını giderilipti. Onu istiri hedef alsın. Bu iki. Üç. Dikkat ederseniz bir hafta önce bir günün içinde 10 yerde patlama olur. 10 yere bir baktığımız zaman 8 yeri Türkmen bölgesiydi. Biri bir Arap bölgesiydi, biri bir Kürt bölgesiydi. Ama 8 yerinde olan hasaratta sadece Türkmenler hasar görürler. Şu andaki biz 3 tane yaralı Türkiye'ye göndermişik tedavi için. Fark da etmemişik. Arap tavır içinde, Kürt tavır içinde ama en çok Türkmen bölgesinde olupdu. Türkmen şehir merkezlerinde olupdu. Fark etmemişik biz. 3 tane, 4 tane biz şu anda biz yurt dışına ilaca göndermişik. Demek ki hedef gene de Türkmen insanıdır, Türkmen bölgesidir. Türkmen coğrafyasıdır. Buradaki terör sıradan bir olay değil. Buradaki terörleri istiller sürekli Türkmen milletini sokağa çıkmaktan, i'tisama çıkmaktan korkutsunlar. Ama bir millet yaşamak isterse mutlaka buna direnmesi lazımdır, mukavemet etmesi lazımdır. Kerkük'teki terör olayları tam siyasi bir olaylardılar. Hem Kerkük'te sandıklar sayılmasın, Türkmenler sürekli korku içinde yaşasın, hem de ekonomik durumu zayıf olsun, özellikle hava alanı açılırsa Kerkük'lerin durumu iyi olur. Musul'dan, Salahaddin'den, Diyale'den Kerkük'lüler artık yurt dışına buradan uçarlar. Bağdat'a bu zahmet yolu gitmezler. Bunun içinde de iktisadi sebepler. Kuzey Irak'ın da belki hava alanları orada biraz zayıf durumda olur. Demek ki birilerinin işine gelir ki burada bir eylemler yapsınlar. O Kerkük'teki ekonomini her zaman zayıf etsinler ve bir istikrarsızlık yaratsınlar. Evet Mehmet Bey, sizinle devam edelim. Şükran cazilen li kanatkum al muhterama vel muvakkara ve şükran li hadi istidafa ve şükran li al ustad Arşad Salihi. Yani hada liqa thani wiyak ustad vel kalam kathir bisaraha ve yani dorkum fi Kerkük kan samimi ba'd al intikhabat khasatan fi ma yakhus al i'tisamat vel muzaharat ve ib'ad al mutazahirin an al khatar. ولكن هل وصلتم إلى شيء بهذه المظاهرات؟ نعم، إلى العدوى الفرز. ماذا بعد العدوى الفرز؟ أولاً بالنسبة للتركمان في كركوك، ماذا يهيئ التركمان بالنسبة للانتخابات المحلية؟ هل تتوقعون أن ترى صورة الانتخابات المحلية ما رأته في الانتخابات البرلمانية التي كانت محط انزعاج كبير لدى الكرد والعرب؟ سؤالي الأخير وربما هو تحليلي، هل تتوقعون أن تكون كركوك صفقة في تشكيل الحكومة الجديدة خاصة وأن هناك شائعات تتحدث عن أن ما يحدث اليوم من مظاهرات في الجنوب رغم أنه تفضلت أنت باللغة التركمانية أن ما يحدث في كركوك هو مختلف تماما عن المحافظات الجنوبية اليوم المواطن الكركوكي العربي والتركماني يدافع عن صوته الذي ذهب في الانتخابات وكذلك المواطن الكردي يدافع عن صوته يخشى أن يذهب وهذا ما تفضلتم به أنكم مع
نتائج العدوى الفرز إذا كانت مطابقة للواقع الحقيقي الذي حدث. في الجنوب المواطن يداعي بالانتخابات بالخدمات، ولكن لماذا هذا؟ أنا أطالبك الآن بالجواب كشخص ضليع في مجال حقوق الإنسان، على اعتبار أنك من النواب أيضا المخضرمين في الدورات السابقة واللاحقة أيضا ستكون موجود ومتحدث رسمي باسم الحكومة التي لم تشكل بعد. تزامن المطالبة بالمظاهرات في وقت الانتخابات مع تشكيل الحكومة، هل هي لإخراج رئاسة الوزراء الحالية بمشهد البطل أنه سيجلب بعض الكهرباء ويجلب بعض الخدمات والتعيينات ثم يقول أنا ما فعلت هذا؟ أود أن تبدأ لي بالسؤال الأول أستاذ أرشد، تفضل. يعني سؤالك كان متشابه. نعم راح أذكرك بس صراحة. ذكرني بالأسئلة. أي نعم راح أذكرك. أي نعم، أولا بالنسبة لمظاهرات واعتصامات كركوك بعد انتخابات وإعلان النتائج المزورة كانت صدمة لنا بالدرجة الأولى، صدمة للتركمان بالدرجة الأولى وللعرب بالدرجة الثانية وللأحزاب الكردية الأخرى، سواء كان للجماعة الإسلامية وللاتحاد الإسلامي للتغيير وللإصلاح للعدالة والإصلاح. كل هذه كانت مخيبة للآمال لهذه الفئات، ونحن عندما خرجنا بتظاهراتنا السلمية وباعتصاماتنا لم نكن نهدف إلى شيء سوى أن نوجه وجهة نظر الرأي العام العالمي والإقليمي والدولي إلى ما يحصل في كركوك من سرقة وقرصنة إلكترونية، باعتبار نحن تواقينا لأن نتهيأ لانتخابات مجلس محافظة كركوك المعطلة منذ العام 2005 ولحد الآن. طيب، نحن في دورة سابقة اتفقنا وبصعوبة بالغة جدا على تشريع قانون لانتخابات مجلس محافظة كركوك اللي كان بها المادة 37 واللي على أثرها عقدنا عدة اجتماعات بين الكتل التركمانية والعربية والكردية حتى نصل إلى نتيجة، ووصلنا إلى نتيجة، وكان مبتغانا أنه ندقق بسجلات الناخبين، ندقق بالبطاقات التموينية، لكن فوجئنا بشيء آخر من التلاعب في الأصوات. اليوم احنا بعدنا ما معالجين قضية السجلات الناخبين حول الانتخابات مجلس محافظة كركوك، احنا ده ننصدم بواقع مرير وهي القرصنة الإلكترونية والسرقة اللي حصلت في هذه النتائج. إذن كيف ممكن أن نقنع الشارع الكركوكلي بعد هذه السرقة وبدون أن تظهر النتائج على حقيقتها؟ كيف ممكن أن نقنعه بأن يذهب إلى انتخابات مجلس محافظة كركوك مستقبلا؟ هذه نقطة. لذلك عندما يتشبث البعض في بغداد ويسأل بما فيه نواب مزورين نعلمهم، قالوا لنا يعني خلينا نقول بالعامية يكافي، صارت صارت، خلينا نلمها، يقولون علينا بعض النواب المزورين أو أطراف سياسية. طيب قلنا لهم أنتوا شلون تريدون تلموها؟ إحنا الغاية منها مو مجلس النواب العراقي، إحنا الغاية الرئيسية منها هي كيف ممكن أن نذهب إلى انتخابات مجلس محافظة كركوك. أنا ما أقدر أقنع الشارع الكركوكلي مع وجود مفوضين مزورين، مع وجود مفوضية كركوك وبموظفين غير قادرين على تحمل المسؤولية بأمانة وبنزاهة، كيف ممكن أن أذهب إلى انتخابات مجلس محافظة كركوك مستقبلا؟ لذلك بدأنا نحن بقضية الاعتصام والتظاهر، والتظاهر حق سلمي، حق طبيعي، ونؤكد عليه وتؤكد عليه العهد الدولي لحقوق الإنسان والمواثيق الدولية وقرارات الأممية وكل المنظمات تؤكد هذا الأمر بما فيه الدستور العراقي. لكن ما حصل في جنوب العراق شيء ملفت للنظر. ما حصل في الجنوب قبل شهر، هذه الجموع المتظاهرة هم اليوم هم اللي كانوا رايحين للانتخابات قبل شهر. طيب ليش تظاهروا؟ لأنهم علموا بأن الصناديق قد زورت، وإنما سيتشكل من الحكومة القادمة ستكون حكومة مزورة حتى وإن شاركنا نحن بها، بغض النظر. يعني للأسف أقول هذا الكلام وأنا ممتعظ منها،
ما معناه أن هؤلاء العشائر اللي هم أيضا منتمين إلى أحزاب وقوى شيعية مهيمنة على إدارة الحكم في العراق، رئيس الوزراء شيعي، الوزراء أكثرهم شيعة، أكثرهم من التحالف الوطني، النقل، الداخلية، المواصلات، الاتصالات، الخارجية، كلهم أكثرهم من وزارات الشريانية، نعم نعم، الموارد المائية كلها من جنوب العراق. طيب إذن ما معنى هنالك خلل عندهم؟ هؤلاء العشائر حسوا بأن أحزابهم قد خدعتهم، للأسف تأخروا في فهم هذه الحقيقة وصولهم إلى هذه المعلومة. احنا من أول يوم نقول أن هؤلاء ما يقدرون يديرون الدولة، للأسف الكادر الموجود من الأحزاب والقوى السياسية ما قدروا يبنون الدولة العراقية، التهوا بالسرقة، بالفساد، بعدم وجود مشروع بناء الدولة. مشروع بناء الدولة كيف تكون اليوم اللي يكون على سدة المسؤولية يفكر بعد 15 سنة إيش راح يسوي؟ للأسف هذه ما موجود، لذلك انتفض أهالي الجنوب. وانتفاضة البصرة أيضا مرتبط بناحية أخرى بانتفاضة كركوك. كركوك حالة سياسية وحالة خدماتية، من حق الكركوك لي أيضا أن يطلع يتظاهر على مدة التعيينات، لكن كركوك والبصرة هما يمثلان عصب شريان اقتصاد العراق، والشعبين والمحافظتين يحسان بأنهم مغبونان، لذلك من حقهم أن يخرجوا، وفعلا خرجوا بهذه التظاهرة. بخصوص كركوك، هل ستكون صفقة؟ نعم، قد تحاول مرة أخرى حكومة الإقليم أن يجعل من كركوك صفقة، ولكن أنا أؤكد لهم بأنهم سيفشلون. كل الحكومات ما قدرت تعمل صفقة بخصوص كركوك. كركوك تمثل وحدة العراق. في نفس الوقت احنا قلنا بادرنا بمشروع حل لقضية كركوك، أطلقناه من على قلعة كركوك قبل سنة، قلنا اتركوا كركوك لأهل كركوك. احنا هسه مو قريبين على تركيا، لكن ليش ما نسمح لتركيا أن يتدخل في شؤون كركوك؟ ما نخليها قد يتدخل، ما نخلي في نفس الوقت إيران هم تتدخل، ما نخلي أمريكا هم تتدخل. أكو طرف أممي مرات نلجأ له، أكو مرات نروح للحكومة العراقية باعتبار صاحبة السلطة. لكن إذا تمارس حكومة الإقليم دورها في فرض إرادتها باعتبار لديه أكثر من 46 نائب، ويفرض هؤلاء النواب على الحكومة القادمة على سائرون أو على الفتح أنه إحنا نكون وياكم ونصوت على ترشيح فلان كرئيس للوزراء، بس بشرط أنتوا تطبقوا المادة 140، خلي يطبقون أي كتلة كبيرة كان. أشو يقدر يطبق؟ ما يقدر يطبق المادة 140، ما تطبق مثل ما يريدها الكتل العربية الشيعية أو السنية في بغداد، ولا مثل اللي يريدها أربيل والسليمانية. مشروع أربيل تختلف عن مشروع السليمانية، ومشروع السليمانية عدة أجنحة. إذن ابعدوا كركوك عن صفقة بغداد أربيل وبغداد سليمانية، احنا نحلها. أطلقنا مشروعنا، قلنا كركوك تدار بإدارة خاصة بوضع خاص بشكل خاص. هذه يبقى ما بين ممثلي كركوك من التركمان والكرد والعرب، بشرط نعمل انتخابات نزيهة ونجلس على طاولة حوار وبرعاية أممية وبإشراف الحكومة العراقية، ما عندنا أي مانع. لكن إذا ترك الأخوة الكرد، إذا تركوا مصيرهم بيد أربيل ما راح يوصلون إلى نتيجة، إذا تركوا مصيرهم بيد السليمانية أيضا ما يوصلون إلى نتيجة. وهذه كان نتيجة السياسات الخاطئة لأربيل والسليمانية، بحيث حتى الأخوة في كركوك من الكرد تضرروا من جراء سياستهم. الأخوة الكرد اليوم متضررين من سياسة أربيل ومن سياسة السليمانية. إذن اتركوا كرد كركوك يقرر مصيره مع التركمان ومع العرب في حل توافقي بإدارة خاصة لكركوك. لكن إذا بقيت أربيل والسليمانية تطالب بإدخال كركوك ضمن صفقة المادة 140، نقول لهم الدستور ما قدر يحل ال 140. في نفس الوقت احنا هم ايضا عندنا مجلس النواب العراقي شرع قانون في عام 2009 وانطانا
نوع من الشرعية بخصوص المادة 23 من قانون مجالس المحافظات. لحد الآن تمتلك كركوك هذه الخصوصية وإلى الذهاب إلى الحل الأممي. هذه هم ما صارت. إذن لا 140 قدرت تحل القضية ولا المادة 23 قدرت تحل القضية. علينا أن نجد خيار آخر وهي خيار التوافق السياسي لإدارة خاصة من مكونات كركوك. خلونا احنا مكونات كركوك نجلس فيما بيناتنا ونخرج بحل نبعد كركوك من الصفقات ما بين أربيل سليمانية بغداد. تداركنا الوقت واني اسف وسؤال اخير ربما غير استاذ ارشد، يعني نتائج العد والفرز ان كانت غير مطابقة لما تودون، نعم ماذا سيفعل الجمهور التركماني في كركوك؟ نعم يعني حتما احنا بانتظار النتائج النهائية للعد والفرز، وكلنا آمال معقودة بأن يكون هنالك رؤية في عدم تطابق الصناديق، إلا فيما إذا كانت هنالك إرادة تضغط بقوة على مجلس المفوضين من القضاة المنتدبين أن يقبل بالأمر الواقع، عندها سيكون لنا حتما حل آخر. نتدارس هذا الأمر مع شعبنا مع جمهورنا. إذا أراد أن يخرج للتظاهر مرة أخرى سنكون نحن في قيادة المعتصمين والمتظاهرين. إذا قبل بالأمر الواقع أيضا سنتحدث مع شعبنا ومع أحزابنا ومع قياداتنا. نحن مع شعبنا، ما يريده شعبنا، لكن شريطته أن لا يكون هنالك استسلام إرادة التركمان مقابل ضغط الآخرين. Evet. Sayın Salih, benim de size bir sorum olacak. Biraz önce ifade ettiğiniz üzere Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi tarafından yeni hükümetin kurulması sürecinde Başbakan Haydar El-İbadi geçmişte yaşanan bir husustan dolayı saf dışı bırakıldığını ifade ettiniz. Peki acaba Irak'ta hükümeti kurmanın yolu Kuzey Bölgeden mi geçiyor? Aynı zamanda eğer böyle bir durum varsa 16 Ekim 2017 tarihinde Bağdat Merkezi Hükümeti hangi federal otoriteyi Kerkük'e yerleştirdi? Peki Kerkük'te güvenlik konusunda da büyük sıkıntılar yaşanmakta. Tam bir hafta önce bilindiği üzere Kerkük'te çok büyük eylemler gerçekleşti. Bakıldığında Kerkük ve Kerkük dolayında Slovenya gibi bir Avrupa Birliği ülkesinin ordusunun yarısı bulunmakta. En azından en az 35 bin kişilik bir güvenlik gücü mensubu bulunmakta. Bu kadar güvenlik gücü mensupları tarafından kordon içine alınmış bir Kerkük nasıl bu kadar kolay hedef alınıyor? Aynı zamanda Kuzey Irak Bölgesel Hükümeti acaba ülkenin kurulmasında kararları tek başına verecekse güney bölgelerde, güney illerde gerçekleşen göstericilerin Kuzey Irak bölgesine karşı o gösterileri gerçekleştirmesi daha doğru olmayacak mı? Tabii burada Kerkük pazarlık mı olur olmaz bu söz konusudur. Kuzey Irak bunu ne şekilde değerlendirir? Merkezi hükümetle ne şekilde anlaşır? Bir de eğer Irak'taki hükümet, Bağdat'taki yönetim, Şiasiden Sünnasiden her iki siyasi kütle maalesef şimdiye kadar doğru dürüst bir stratejiler yoktu. Irak'ın geleceğiyle ilgili biraz özeli dedim. Devletin yapısıyla ilgili, iktisadıyla ilgili. Gelen tarafler sadece gelipler nece bakan oğlu, nece maalesef zengin oğlu, nece para çalabilir bir taraf için. Bu şekilde gelen kişiler Irak'ın geleceğinin üzerine korkmaz. Kerkük'ün ne kadar önemli bir bölge olduğunu onu düşünmür. Bakın, Sünniler 100 yıl Irak'ta hüküm sürdüler. 1920'den 2003'e kadar. Sünniler otursunlar, Arap Sünni. Desin gel biz Kerküklülere niçin bu kadar zulmettik ki bugün o zulüm bizim başımıza geldi. Arap Sünni bize zulmetti çok. Maalesef Araplar. 1920'lerden İngilizlerden Hindiye kadar. Şimdi bir de bunu en sonda dikkat ettiler ki bizsiz bir şey olmuyor. Özellikle 2007-2008 senelerinde bunun farkına vardılar. Şialar ise, Arap Şia ise benimle beraber mazlumiyete müşterekti. Biz Türkmenler eski yönetimin elinde idam olupsa Şia da yönetimin elinde idam olupdu. Sizin olupsa sizin olupdu. Altın Köprü, Teze Hurmatı katliamı olupsa
Basra'da, Zikar'da, diğer bölgelerde, güneyde, Kerbel-i Nezef'te adamlar aynen sizin olubdular. Demek ki, madem ki benim arazim gidip istiklal olubdu Nizahat Mülkiye'ye, özünün de arazisi Belet'te, Dicel'de gidipti. Peki demek ki ikimiz müşterakik. O da bizim mazlum olduğumuzu hissedirse de ama siyasi sebeplerden dolayı çok defa amin diye biri. Çünkü özü öz maslahatına bakır. Onun için çok maslahatında bak da güneydeki Şialar Kürtlerden beraber bir oldular Türkmenlerin aleyhine. Bir yanlıştı bu. İndiye kadar bizim arazi meselemiz, nizaat mülkiye meselemiz işi çözülmür. Mal ilim, cunuptaki Şia onu bilmesi lazımdı. Burada benim yerim öz yüzünden gidipti. Teze Beşir öz yüzünden gitti. Duz'daki yerim öz yüzünden gitti. Ama indiye kadar ne Kerbela, ne Necef, ne Basra, ne Divaniye, ne Nasırya Türkmenlerin ne kadar haksızlığa uğradığı için hiçbir zaman doğru bir adım atmayıplar. Yoksa çoğunluktular. 185 milletvekilidiler. İsteseler mecliste ellerini kaldırırlar. Kanun bizim salahımıza çıkar. Ne şey yapmıyorlar özünü. Çünkü gene de Arap sünnenin bir yerde birini Arapçılıkta beraber olurlar. Arap projesinde Şia'yden sünne bir olur. Ben temenni ederdim Şia'yden sünne bir olsun Irak'ın toprak bütünlüğünü savunmakta. Ana kunt etmenne el Arap Şia'ten ve sünneten en yetuhadu fil hifaz ala maslahatil beled. Lakin للأسف ما يتوحدون إلا في قضايا هامشية في قضايا تشكيل حكومة في قضايا مصلحية ممكن أنه يتحالفون معهم لكن في قضية بناء الدولة ما يتحالفون لو يتحالف الشيعة والسنة في قضية بناء الدولة والحفاظ على الدولة العراقية وتشكيل حكومة قوية ما راح تكون حالنا بهذه الشاكلة أنا حبيت أكون بالعربي لأنه مهم جدا Şimdi bunlar yanlış bir şekilde devam edirler. 2009'da Şia'yden sünne biraz yaklaşım yaptılar birbirine. Bak Kerkük sağlam durdu. 16 Oktober'da da biraz merkezi hükümet Kerkük'le ilgili sağlam bir karar aldı. Kerkük korundu. Peki ondan sonra ne oldu? Ki burada sizi o sorumuza işaret eder. Güvenlik açısından neler geldi? Kimler var bekler burada bir istikrarsızlık olsun? Daesh'i bir tarikayla buraya girsin ya Daesh'i Kerkük'ün etrafına girsin. Onun vesilesiyle desinler valla burada işte zafiyet var. Bırakın ayrı bir güç gelsin burayı himaye etsin. Yoksa güneyde bir eylem olsun. Buradan asker çekilsin. Onun yerine kuzeyden, güney şeyden Erbil'den, Süleymaniye'den ayrı bir kuvvetler gelsin. Bunlar hapse yapılan senaryolardır. Üzerine dikkat etmemiz lazım. Başka Peki bir... Sayın Salih şöyle bir sorum da olacak size. Biraz önce ifade ettiğiniz üzere başka güçlerden kastettiğiniz acaba Kuzey Irak bölgesel yönetimiyle Bağdat merkezi hükümeti arasında olası Irak-Türkmen cephesini saf dışı bırakıp masa altından bir anlaşma gerçekleşmesi durumunda Kerkük'e tekrar Kuzey Irak bölgesel yönetimindeki güvenlik güçlerinin dahil edilmesi konusunda Irak-Türkmen cephesinin tavrı ne olacak? Aynı zamanda acaba Kerkük'te seçimlere katılmış olan hileyi KYB tek başına mı gerçekleştirdi yoksa bölgede dış güçlerden mi bölge ülkelerden de yardım alarak mı yaptı bunu acaba? Tabii önceden başka bir gücün Kerkük'e gelmesini biz defalarca Sayın Başbakan'la görüştük. Reddetti dedi izin vermem. Kabul etmem başka bir güç buraya gelsin ne kadar Irak kuvvetleri buradaydı. Ama biz bir boşluktan korkuruz. Bir emri vaki olsun geçen defa nece 12. fırka buradan çıktığında hemen Peşmerge buraya geldi. Bizim endişemiz bundandı. Bir olay olsun burada. Bir boşluğu hissetsinler. Buranı doldurmak için bu gibi adımlar alsın. Amerikanlarla görüştük bu hususta. Amerikanların görüşleri farklıydı. İşte bir ortak operasyon merkezi kurulsun. Yok kuvvet gelsin. Onun içinde herkes temsil edilsin. Dedik ki iki taraf olmaz bunun içinde temsil edilsin. Yani merkezi hükümetin içinde eğer yeterince Türkmen subayları var ise, gücümüz var ise o bir ortak operasyon merkezi kurulsa Türkmen zabıtı, Arap zabıtı, Kürt zabıtı olabilir. Üç güvenlikten olabilir. Ama bu olmadığı takdirde bizim gerekim temsilimiz olsun o ortak operasyon merkezinde. Merkezi tensiyik el-muşterek eğer kurulursa olmaz sadece iki tarafın arasında Kuzey ile Bağdat'ın arasında kurulsun.
Ona karşı bizim bir önerimiz oldu. El-emin fil menatikil mütenaze aleyha. Yani güvenlik, anlaşmazlık denilen bölgelerde tartışılsın, masaya yatırılsın, otursun bunun siyasilerden güvenlik personelleri otursun, yeni bir projeden, o da mahalli güclerden oranın güvenliği sağlansın. Bana gelmesin, ne güneyden gelsin, ne kuzeyden gelsin. Kerkük'ten bir fırka asker kurulsun, o fırka askeri Kerkük'lerden koyalım, Türkmen'inden, Kürd'inden, Arabi'nden bunun içinde olsun. Bu bizim projemizdi, bunun üzerine çalışırız ve herkesi de ikna etmek mecburiyetindeyiz. Ne için benim için Halepce'den gelsin burada asker olsun? Neden gelsin Ambar'dan burada asker olsun? Öz halkım var iken. Yok, öz içimizden olsun. Ama emniyetin, askeriyenin, polisin, teşkilatların, komutanlardan, hapsından görüştüklerimiz indiye kadar dış güz Erbil'den, Süleymaniye'den buraya bir tarafın getirilmesine indiye kadar izin verilmeyipti ve izin verilmeyecekti. Başka... Peki son olarak şöyle bir sorum olacak size. Sayın Salih, Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi'ni dış güçler nezdinde bu kadar önemli kılan ayrıca artı Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi'ni baz alırsak Türkmenlerin onlar gibi herhangi bir lojistik zenginliğe sahip olmamasına rağmen Türkmenleri hem bölge ülkeler hem de dış güçlerin nezdinde bu kadar tehlikeli kılan husus nedir acaba? Yani unuttum ki seçimlerin içinde kimlerin rolü oldu sahtaya? Biz tabii açık ve net bir şekilde KYB'yi suçladık bu hususta. Tabii dış güçler de onlara yardımcı olmuşlar. Dış güçler yardımcı olmasaydı, hatta bile bazı tarafler belirletmişik onları kimdiler. Bizim yanımızda var. Devlet adı da var ki yardım edipti özlerine bu seçim meselesinde. Maalesef hiç ummazdık o devletlerden bu gibi Türkmen cemaatine kanşar, Türkmenlere kanşar bu tavır alsınlar. Onu biz tespit etmişiz. Evet, var idi özleriden o güçler ki onlara yardım etsinler. Ama ne olursa olsun gene de bir iradavuz, Türkmenleri televizyonu, milletimiz iradasını koydu ortalığa. Ha, eğer Kuzey Irak'ın lojistik bir desteği bizden çok iyiyse, demek ki onların bu lojistik desteği olmasına ilaveten, bizim bunların olmamasına rağmen ne kadar direnişli bir millet olduğumuz bizim için çok önemliydi. O bence de bu bir mukavemetti. Bir direnişti. Buna devam etmemiz lazımdı. Evet. Değerli meslektaşlarım, aslında bize de artık ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk. Eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba? Allah yani sual. Rahnıhtasar inşallah. Kan hunak ijtima' ba'd انطلاقت المظاهرات في المحافظات الجنوب والوسط. اجتماع دعا عليه رئيس الوزراء حيدر العبادي لقادة الكتل السياسية، وحضرتك أيضا مثلت التركمان في هذا الاجتماع. الاجتماع تمخض عنه بيان بين توحيد الصفوف فيما يتعلق بتلبية مطالب المتظاهرين والإسراع في تشكيل الحكومة المقبلة لتلبية مطالب المتظاهرين فيما يتعلق بالخدمات وفرص العمل وما شابه. كان هناك اجتماع آخر بعد أيام من قبل دعوة تمت دعوة إليه من قبل رئيس الجمهورية فؤاد معصوم. كان هناك أيضا حضور لقادة الكتل السياسية باستثناء ممثل عن التركمان لم تتم دعوة باستثناء رئيس الوزراء وأرشد الصالح. نعم. اثنيناتنا استثنونا. نعم. تمخض عن هذا الاجتماع أيضا بيان فيما يتعلق بتلبية مطالب المتظاهرين وتشكيل إسراع في تشكيل حكومة، لكن كانت هناك فقرة لافتة للنظر فيما يتعلق بدعوة الكتل السياسية للقبول بنتائج الانتخابات. يعني هل هذه الفقرة هل هذا الاجتماع الذي دعا عليه رئيس فؤاد معصوم هل هو بصراحة كان الهدف منه القبول بنتائج الانتخابات، وهل أنه عدم دعوة التركمان كانت مقصودة لأن التركمان غير راضين عن هذه النتائج؟ أكيد، أنا أتمنى راح أجاوب هذه وأتمنى أنه تأخذ حيزا في الإعلام أيضا. أولا، قبل 10 أيام دعاني رئيس الجمهورية إلى اجتماع أحادي معه شخصيا، وقال لي اجتمع قبل قليل مع السيد هادي العامري لبحث اجتماع مع قادة الكتل السياسية، وقبل السيد عمار الحكيم أنا كنت ثالث واحد بالاجتماع لوحدي. قال لي راح نعقد اجتماع، رئيس الجمهورية هو قال لي راح نعقد اجتماع بعد أسبوع حول هذه المسألة، نريد نعرف من عندكم رأي التركمان بهذا الخصوص، أولا بخصوص العدو الفرس، ثانيا بخصوص تشكيل الحكومة القادمة.
فأكدت على السيد رئيس الجمهورية، قلت بالنسبة لتشكيل الحكومة القادمة احنا يجب ان نكون ممثلين داخل مصدر القرار السياسي العراقي كتركمان. هذا طلبنا واتمنى انه تدرجه في جدول الاعمال. هو ايضا قال لي راح نشكل لجنة تحضيرية لهذا العمل قبل ان نجتمع مع قادة الكتل السياسية. النقطة الاخرى اللي انا اثرت انتباه السيد رئيس الجمهورية، قلت بالنسبة لنتائج الانتخابات احنا ما ممكن ان نقبل بنتائج العد والفرز الجزئي اللي راح تكون في محضر اجتماع قادة الكتل السياسية. وعلى اثره من شاف وجهة نظري من الاول انا غير موافق على بيان رئيس الجمهورية وقادة الكتل السياسية حول العد والفرز، والسيد رئيس الوزراء هو الاخر ايضا كان غير كان ما يقبل انه تكون الاجتماع لرئيس الجمهورية بهذه الشاكلة، لذلك لم يتم عرض الدعوة لي وللسيد رئيس الوزراء لحضور اجتماع رئاسة الجمهورية. وانا اقول لشعبنا حتما عندما كنت موجود بالاجتماع اكيد ما كنت اوقع على مسألة العد والفرز، ولهذا لم يتم دعوتنا، لكن سبق اجتماع مع رئيس الوزراء، كنا صريحين مع السيد رئيس الوزراء، وشكر موقف التركمان والجبهة التركمانية والمعتصمين التركمان، وشكر بشكل واضح انه انتوا قدرتوا تعملون اعتصام وابديتم شجاعتكم وحفاظكم على سلمية التظاهر، وهذا حقكم الطبيعي، لذلك هذه النقطة تحسب لكم. لكن احنا اكدنا على سيد رئيس الوزراء انه يجب ان ياخذ بنظر الاعتبار المظاهرات التي تحصل بجنوب العراق. Evet Bilge abi. Çok ağır konular konuştuk aslında ama ben dışarıdan da bakan biri olarak, bir araştırmacı olarak bir liderin kişisel özelliklerinin, konuşmasının, işte duruşunun, hatta kıyafetlerinin bile anlamı olduğunu biliyorum. Bunun işaret olduğunu biliyorum. Erşat Bey'in de biz Türkiye'den izlerken belli bir stili olduğunu, belli bir tarzı olduğunu görüyorum. Biraz belki magazine kaçacak. Yani izleyenlerimizden özür diliyorum ama biz bunu merak ediyoruz kendilerimizde. Çünkü insanların duruşlarını, oturuşlarını, işte kıyafetlerini de biz konuşuyoruz. Karar alma süreçlerinde verdikleri ifadelerde. Erşat Bey'e bakıyorum, hep mavi giyiyor. İşte mavi rozet takıyor, mavi saat takıyor. Erşat Bey, bunun bir anlamı var mı? Bunu bilerek mi yapıyorsunuz? Yani ben bilmeden olduğunu zannetmiyorum açıkçası. Yani tabii kesinlikle bir anlamı var. Eğer üzüğümüz, eğer kıyafetimiz mavi, sevilen bir renktir. Hem de Türkmenlerin bir sembolüdür. Eskiden de, hele İslamiyet gelmeden de evvel Göktürkler vardı. Göge çok imanımız var. Asmanın mavisine, saflığına inancımız var. Mavi renk falan severim ben özüm. Bütün Türkmenler de severler. Lagi Vesmen güzel bir renkti. Bu da Türkmenleri tabir eden kesinlikle mavi rengi kullanmakta her zaman şeref yaram saflığımızdı. Asmanın da temizliğiydi. Yani asmana baktığı zaman güzel bir saf bir mavi görünü. Biz de o yüzden mavi seçtik. Evet. Mavi sizin karşınızda denk geldi. Teşekkür ederim. Bayrağın temsilcisi olmak da bunu gerektirir aynı zamanda. Ama beyazla olduğu zaman duman, bulutlar da olsa içinde beyaz. Bazı defa o beyaz yağış getirir, hayır getirir. Yani onun için asman mavi, bulutlar olduğu zaman beyaz ama o hayır getirir. Bazı defa yıldırımlar çakar. İşte bırakmazlar o yıldırım çaktırağın. Yani bırakmasınlar. Biz mavi, beyaz, kendimize barışçı yollardan, silmi yollardan, ama mutlaka bazı defa da çok sıkarsalar bizi, insanlarımız caddeye tökülürler. Diplomasiyi cidden hazırdık sağol. La valla müdümlomasiyi. Sarih valla. İcabtek bir sıraha. Hani kan endi sual bir sıraha. Lakin min sımaat icabtek gayerti sual daka. Raha sallak sual ahir. جنابك قلت وباللقاءات السابقة تقول يعني اسألوني حتى لو كان محرج. أنا بصراحة ضد مسألة الإحراج. أنا لا أحرج، بل بالأحرى أكو نقطة جدا مهمة. أحيانا الصحفي لما يلتقي بالمسؤولين يعني أو حتى الشخصيات العامة يعني هو ينحرج يسأل سؤال، لذلك لما يطلع سؤال طبيعي يعتبر عند العامة وعند الآخرين أنه هو محرج. هو مو محرج. الآن
الآن في الوسط الكركوكي هناك شائعة أنا أريد الآن لو تأكدها لو تفندها أنت. يقال أن جبهة تركمانية حصلت على 3 مقاعد في كركوك. وهي ليست جبهة تركمانية فقط، هي جبهة تركمانية العراقية. جبهة تركمان كركوك. التي تضم أحزاب وقوى بالضبط. سياسية. يعني الكل. تركمانية. ولكن أرشد الصالحي سني وراح أسأله بكل واضحية. أرشد الصالحي سني. والآخرين شيعة. هذا قد أزعج تركيا. إلى أي مدى هذا الكلام صحيح؟ وإلى أي مدى هذا الموضوع له تأثير على الشارع؟ أبداً. وليس بهذه الدبلوماسية لطفاً. اللون. والله أبداً مو دبلوماسية. نريد واقع. يعني المواطن الكركوكي اليوم أستاذ أرشد أنت شخصية لا تمثل، يعني لا تؤثر فقط على المواطن التركماني، أنت شخصية من كركوك اليوم، أنت كبرلماني تمثلني أنا أكيد. كعربي أكيد. وتمثل الكردي وتمثل التركماني أيضا، لذلك أتمنى أن يكون فعلا هل السياسة إلى هذه الدرجة؟ يعني أنا أؤكد لكم. هذا سؤال الأخير طبعا وشكرا لكم. أهلا وسهلا. أنا أؤكد لكم ولكل مشاهدي ومتابعي فضائية تركمانيا كونوا على ثقة، ولا أخفي على الشارع الكركوكلي وعلى الشارع العراقي أي شيء. قريبين على تركيا؟ نعم، ما تقبل الشك، مثل ما الشيعة قريبين على إيران والسنة قريبين على الخليج، شيء طبيعي. احنا لسنا ضد هذا. نعم نعم. وإحنا دائما واسطة قوية وجسر قوي لتعميق أواصر العلاقة بين تركيا والعراق، دورنا هذا مشهود وسنستمر بهذا الدور. نجي إلى الاستراتيجية التركية في التعامل مع تركمان العراق. هل يتعامل تركيا مع تركمان العراق طائفيا أم يتعامل مع تركمان العراق العراق قوميا؟ نظرة الدولة التركية إلى تركمان العراق إنه لا تكونوا طائفيين، لأنكم ستكونون مثل العرب تتفرقون إلى شيعة والسنة، وعندها سوف تزال خارطتكم القومية والجغرافية من على نسيج الخارطة العراقية. لذلك تركيا دائما تواق في أن يكون هنالك قوى سياسية تركمانية مؤتلفة. وإذا كانت تركيا لا تريد أن يكون التركمان كلهم موحدون في قائمة واحدة، ما كان دعانا السيد أردوغان والتقى بالقيادات الشيعية التركمانية اللي هم قادة في الحشد التركماني. إذن ما معناه ما موجود في السياسة التركية انزعاج. هذا الكلام اللي يقولها بعض السياسيين من الاتحاد الوطني هذه مجرد يريدون إثارة زوبعة ما بين التركمان على أن للتركمان عدة خطوط. أنا أنفي هذا الكلام وأقول التركمان لحمة قومية واحدة، والمرشحين اللي طلعوا من كركوك احنا ما نعتبرهم من ناحية من منطقة معينة، لا بالعكس، احنا خارطتنا هذه مثلا خارطتنا القومية تؤشر إلى أننا نشارك كل التركمان مذهبيا وحزبيا وأيا كان، بما في حتى مستقلين كان عندنا، لكن كلهم احتويناهم في قائمة واحدة. هذه مصدر قوة لنا، لكن هي مصدر إزعاج لمن يتهمنا بهذا الأمر. Evet. Ali seçimlerle Bey. İlgili bir tane son sorum olacak. Yani her seçimde gerçekten de çok güzel kazanıyorsunuz aslında oyları. Bu da sevindirici. Bir de aklımızda böyle bir şey var. Kerkük'te şehir merkezi bu kadar büyük bir yoğun oy potansiyeline rağmen siz kazansınız ama bir taze hurmatı bir de 5 ilimizden 2 aday kazandı. Çok doğru. Bu neye bağlısınız olsun? Bu cevap ister, uzun bir cevap ister. Şimdi biz, açıkça diyeyim, bizim stratejimizde önceden Irak-Türkmen cephesi tek başına bir liste oluştursun. Ve bir listeni oluşturduk biz cephe olarak, sadece özümüz. Cepheden 3 tane adayımız vardı Kerkük'ten, şehir merkezinden. 2 erkek, 1 bayan. Ondan sonra Altınköprü'den bir Yayçı, Tırkalan, Kümbetler köylerimizden bir, Taze Hurmatı'dan bir bayan, Tavuk'tan Yalçın Efendi. Ondan sonra bu bizim taktitimizdi. Nişi bu şekilde etmişik. Çünkü oy potansiyelerini, kuvvetini bilirik Hardadı Harda Dövgü. Kerkük'te ne kadar oyumuz var? Altınköprü'de, Tavuk, Taze Hurmatı,
Çardağlı, Tırkalan, Yaycı, Kümbetler, Bulava, Altınköprü, Leylan, Yahyava, bütün köy obalarımızı hepsini alırız. Bu şekilde bir proje kururuz. Ondan sonra bize bir talep değiliri, istek oluru. Bütün Türkmenler bir araya gelin. Biz de halkımızın iradesini kırmamak için hepsimiz bir yere geliriz. Hepsimiz bir yere geldiğimiz zaman bir çatının altına giririk. Listemizi de değiştiririk. Irak Türkmen Cephesi'nden Edirgözü'ne Kerkük Türkmen Cephesi. Burada ne var? Kerkük'ün içinde aday sayısı çoktu. Münafese birbiriyle çok münafese edir. Tezek Hurmatı da bizim adayımız, cephenin adayı Hatice Hanım, oradan sürekli Tezek Hurmatı'dan kadın 2000 oy alır. Buna delil veririm size. 2010 seçimlerinde ben yeni milletvekili olmuştum. 2010 seçimlerinde Tezek Hurmatı'da bu kadar teşkilatımız olmasına ilaveten 2010 seçimlerinde ben özüm adayım 1300 oy alırım. Ama Tezek Hurmatı'dan Bedir örgütünden bir bayan Şengül Hanım 2500 oy alır. Niçin? Çünkü Tezek Hurmatı'da 17 bine yakın Tezek ile birleşir. 17 bine yakın orada oy var. Orası kapalı bölgede. Mantıka muğlaka. Bu rakamdı. Rakamiyen mantıka muğlakadan sen istifade edebilsen. O mantıka muğlakadan biz bu defa ne yaptık? Bir bayan koyduk. O bayan da kazandı. Ama aynı zamanda oradan El Vefa Harekatı'ndan Doktor Ahmet'i koydular. Onlar da sadece ona savut verdiler. Ne oldu? İki adayı var oradan. Kerkük'ten de bizim adaylarımıza oy veren var idi. Yakın Hatice Hanım'a çünkü cephenin müreşşahasıydı. Ona verdiler. Onun için oradan 17 bin olduğu için kapalı bölgede iki müreşşahtı. Ama Kerkük'ten etse müreşşahtı. 13-14 müreşşah var burada. Buradaki müreşşahlar birbirleriyle münafese ettikleri zaman tabii bir şeydi, birinin savutu az olup o birisi hangisi çok iyiyse onun üzerine çıkar. Bu sebepten Tezek Hurmatı'dan iki dönemi çıkıyor. Stemenliler gelecekte Altınköprü'den de Tavuk'tan da çünkü bizim felsefemizde mantıka yoktu. Yani burada da Tezek Hurmatı'dan milletvekillerine bunu diyorum ki siz Tezeli Dögüsüz, siz Kerküglüsüz, Türkmansız. Bütünümüz, hepsimiz Türkmanık, Kerküglüyük ve Türkmen eli bölgesine müntesip olan bir kimseyik. Evet Sayın Salih, artık süremiz de bitti. Değerli meslektaşlarım, tekrar programımıza hoş geldiniz diyoruz. Bu güzel sorularınızdan dolayı, sizin de güzel cevaplarınızdan dolayı tekrar sizlere teşekkür ediyoruz. Teslim evet, olmayalım. Milletimiz teslim olmasın. Yeter ki, İnşallah. Yani ben bunu söylemek isterim. Milletimize buradan bunu söylemek isterim. Muzaharalar orada olur. Bizim de doğal hakkımızda muzahara etmeye yeri geldiği zaman, sen de istediği zaman çıkabilirsen, hakkı tabir etmek için çıkabilirsen, yeter ki bir millet esir olmasın. Evet. Mukavemet etsin. Direniş ruhu içinde olsun. Hele ögümüzde çok uzun yollar var. Buna hazırlı olmamız lazımdı. İnşallah. Evet değerli Türkmeneli televizyonu seyircileri, efendim bugün Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Erşet Salih ile birlikte ve gazeteci arkadaşlarımızla birlikte gündemi değerlendirdik efendim. Gündemi tartıştık. Irak'ın geleceğini, Kerkük'ün şimdiki durumunu ve geleceğini konuştuk efendim. Türkmeneli televizyonu ekranları başından dünyanın gündemini takip etmeye devam edin. Hoşçakalın efendim.